Siyakholwa kuYise onamandla onke, onguNkulunkulu munye owadala konke, nalo izulu nomhlaba nakho okubonwayo, kanye nakho konke lokho okungabonwayo. Siyakholwa kuYesu oyiNkosi yethu, yena ozelwe nguYise phambi kwezikhathi, onguNkulunkulu qobo nokukhanya kokukhanya, onesimo sikaYise wadalwa ngaye konke. Yena wehla ezulwini ngenxa yasisintu, ukuze asisindise wabumuntu naye, ethabathi isimo sethu entombini uMariya, owahluphekela thina wafa ngenxa yethu.